Na aneuk lakèe meuseudeukah bak ayah, bak iduek bak keudè, ipike ngon capek ulèe upang kami cit, apa dia yakin? Nyang lucu kan nyang kadang tuha-tuha peuet bak rumoh cit, oke, oke. Mungkar, uroe nyoe saboh lôn peugah mantong. Nyoe tulông nyang muda-muda nyoe ka piôh na bulan nyoe keunoe. Nyoe mungkar nyang teungoh meurajalela uroe nyoe adalah mungkar program Cina dalam menghancurkan generasi Islam, yaitu permainan judi online chip. Ilôn hana kheun keu online chip, lôn peugah dua boh hadis. Yang pertama, "Man la'iba bin nardashir faka'annama sabagha yadahu fi lahmil khinzir." Cit barangkasoe nyang bermain dadu, item seukak, item batèe, item ludo, item cato, item judi chip. Cit barangkasoe nyang bermain judi, saban lagèe iculok jaroe lam asoe bui. Imam Nawawi bak geutafsirkan hadis nyoe pun neupeugah, ureueng maén judi saban lagèe ureueng pajoh sie bui. Ureueng maén judi saban lagèe ureueng pajoh sie bui. Kaphé imaén ipajoh sie bui sigoe minggu sigoe. Aneuk tanyoe tiep malam bak keudè kupi pajoh sie bui. Hana sie bui droe, preh sie bui boh seudeukah. Nyang keudua, ilôn lôn sumpah han. Nyoe lam kawan jak keunoe kusumpah han, yakin lôn na awak main chip, yakin lôn. Teungoh neupeuteun. Imam Maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Neucok HP chip nyan, neuculok lam kéh, beudôh jak seumayang, beudôh taat that. Taat lam peuneu'un. Beudôh jak tueng seumayang. Neupeugah lam tafsir Ibnu Katsir, ureueng nyang maén judi gohlom geutaubat, tapi geujak seumayang. "Masalul ladzi yal'abu min nardi summa yaqumu fayusalli, masalul ladzi yatawadda'u minal qaihi wa damil khinzir summa yaqumu fayusalli." Misel-misel ureueng maén judi. Teungoh geumaén judi gohlom geutaubat, summa yaqumu, geubeudôh bak judi, fayusalli, maka geuseumayang. Itu seperti misel yatawadda'u minal qaihi, nyang diwudu lé ureueng nyan, minal qaihi, daripada naneuh, wa damil khinzir, dan daripada darah bui. Nyan ie kulah nyang neucok neurah jaroe lagèe neurah ngon naneuh bui, neucok neurah muka lagèe neurah ngon naneuh bui. Wahai abang-abang lôn, nyan huköm nyang keudua. Geutanyoe ureueng Aceh, ureueng benci kepada kafir. Kita ureueng Aceh, ureueng nyang siap perang melawan kafir. Baroesa panas watèe lam masa Covid. Hanjeuet bolak-balik bandara, tapi Cina boleh masuk ke Indonesia, Cina boleh masuk ke Aceh. Beusibok ureueng Aceh meutanong bak media sosial. Cina ka itamong u Aceh, singoh tanyoe akan diprang lé Cina, singoh tanyoe akan dipanco lé Cina. Mari sama-sama tajaga nanggroe, taprang Cina. Ék leubo. Bak abah peugah beungèh Cina, bak babah peugah benci Cina. Tiep malam ka peukaya Cina lé pam nyan. Bukan na ijah, gaya ijah. Saboh bé 70 ribèe keu Cina Singapura nyan, jameun péng. Hei, Cina Singapura nyan. Cina Singapura nyan. Simalam saboh bé nyang le-le péng bacut, 20 bé, 10 bé. Ya Allah, bak babah peugah beungèh keu Cina, bak babah peugah benci keu Ahok, nyan haba-haba munafék. Kai pike uneuk kon, khem-khem hana bingkeng untuk keunan. Pecah, Ibu. Sebab hana keukuatan laén. Cegah amar ma'ruf lôn nyang keu lewat mik nyoe. Droeneuh nyang kon ureueng além, nyang kon peumimpin neubenci ngon até. Tapi peumimpin wajéb peubuet, hana meumada benci-benci ngon até. Nyoe tokoh-tokoh gampông Blang Buloe. Geu-eu lam keudè-keudè Blang Buloe, pat na iweng chip keunan geujak geupeuingat. Phon peuingat, dua goe peuingat, lhèe goe sagai keudè-keudè. Ci teujeuet? Yakin keu han teujeuet? Nyang lucu kan nyang kadang tuha-tuha peuet weng boh chip. Oke, oke. Na aneuk lakèe boh seudeukah bak ayah. Oke. Bak iduek bak keudè, ipike ngon capek ulèe, upah kami cit, apa dia yakin? Allah ya Rabbi, abang lôn, mari sedikit renungan. Mak ngon ayah tanyoe ka leupah neuwoe bak Allah. Mak ngon ayah tanyoe lam kubu bukan orang taat, bukan orang saleh. Amalan mak tanyoe dit, seudeukah mak tanyoe dit, harapan mak saboh treuk. Geuharab doa nyang dikirim lé sang aneuk. Mak tanyoe setiap malam Jumat geuwoe u rumoh. Roh mak, roh ayah malam Jumat ada pendapat ulama nyang geuwoe u rumoh geulakèe pahala. Malam Jumat geudong bak pintoe rumoh geupreh Yasin bak aneuk. Geupreh kulhu bak aneuk, "Mak, mulia droeneuh mak, aneuk nyang neukeubah nyang na teuingat keu droeneuh. Aneuk nyang neukeubah nyang tem kirém Yasin keu droeneuh. Aneuk nyang neukeubah nyang tem kirém kulhu keu droeneuh mak." Tapi watèe neuwoe malam Jumat u rumoh mak meutuwah abu ayah lôn, neudong bak pintoe rumoh peureulèe lakèe pahala bak aneuk. Tapi aneuk droeneuh bèk la'an ibaca Yasin, iseumayang Maghrib hantom peureunah. Nyan bak watèe nyan roh seakan-akan mengatakan, meunyoe roh mak meunoe ikheun, "Aneuk, sikureueng buleuen neuk gata mak kandông neuk. Watèe lahé gata neuk, tarohan nyawa neuk, rot meuninggai mak demi seulamat gata neuk. Beugitu trok uroe gata neuk, gata mak peuduek bak gob neuk, mak jak tueng upah seumula lam-lam gob demi pèng keu gata neuk. Mak jak tueng upah seumula bak rumoh-rumoh, mak tueng upah seumula bak blang gob, mak tueng upah seumurah bak rumoh gob neuk, demi mak mita pèng keu gata neuk. Gata mak beusikula neuk, gata mak beukuliah neuk, gata beurhasil neuk. Uroe nyoe na pangkat jabatan neuk, kareuna mak hèk jameun neuk, kareuna ayah hèk jameun neuk. Uroe nyoe mak hana peureulèe hareuta gata. Uroe nyoe mak hana peureulèe moto gata. Uroe nyoe mak hana peureulèe rumoh gata, hai aneuk. Nyang mak peureulèe neuk pahala ka kirém keu mak neuk. Mak ka buwok ngon dosa neuk." Nyan meunan umi neukheun bak pintoe rumoh. Maka ho abang-abang lôn, beusadar abang. Nyang ka u likot ka keuh ka, nyang ka rugoe meujuta-juta ka sép, bang. Sejarah membuktikan abang gohlom na ureueng maén chip, ureueng maén judi nyang kaya, bang. Teukeudi kaya, bang, tanggong jaweueb paleng rayeuk nyang peutama neupuwoe ata hareuem u rumoh, neupakèk ata hareuem. Alheuh nyan ata hareuem nyan neupajoh jeuet keu manikam, neubeuhubungan ngon peurumoh, na aneuk, mani, mani bak chip, mani hareuem. Óh watèe lahé aneuk, aneuk nyan beurmasalah dan terus, terus, terus beurmasalah. Wahai abang lôn 10 jaroe ateueh ulèe syedara lôn, bertaubatlah kepada Allah, dunia di ambang pintoe kiamat. Tanda-tanda kiamat geupeudeuh lé Allah lam padub malam u likot. Gohlom pernah keujadian negeri suci Serambi Makkah adakan konser. Lam ban nyoe konser di Serambi Makkah, joget-joget, ya masya Allah. Apakah tanda itu? Wallahu a'lam. Nyoe uroe nyoe donya lam haru-hara. Abu di blang Blahdeh ka leumoh, abu di blang Jrot ka leumoh, abu di Paya Pati leumoh, Abu Daud di Luwangen trép that-that abu ka leumoh. Uroe nyoe para habaéb-habaéb meutai-tai lé neucok abu tanyoe, ulama tanyoe baroe. Ada nyang neucok Habib ipat di Jakarta, ulama bertubi-tubi silih berganti neucok lé Allah. Wahai abang-abang lôn, berhijrah, berhijrah, taubat kepada Allah. Tubu ilallah taubatan nasuha. Orang baik punya masa lalu yang jahat. Orang jahat punya masa depan untuk memperbaiki diri menjadi orang baik. Sebaik-baik manusia bukan manusia yang tak bersalah, tapi manusia yang mau taubat dari kesalahan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.